Ti si kao pjesma najtiša i od svih najviše mila. Od tame me voda je svoje sakrila i u note svila. Od pupoljaka nježnih što rodiše duge kiše, oči moje snene iskre zapaziše. Usni dan u trenu i noć zaspiju sred njega, negdje među kazaljkama popusti na srcu stega. No razragana se staza moja tek po koja suza stiže, da kaže ti da niz lica moje ona bijeli biser niže. Nek ne paniči ptica bijela i pjeva ti u zoru ranu, jer od mene ipak cijela osta ljubav u jednom danu. Kroz tren zagrljaja dugog vječnost bori kao tiha nada i u zraku tihom plati kao vatra živa uvijek plati.